...e il sudino Capuano, la vittoria, amici di Levelsport... ...questo sera, la vittoria, la vittoria, la vittoria, la vittoria, la vittoria, la vittoria, la vittoria... ...acco ferrante e partipilo per... ...e la vittoria... ...e la vittoria, la vittoria, la vittoria... ...e il sole, il velo, a che scorre, si salva, la piccola, la vittoria... ...e la terra... ...e la terra... ...e la terra... ...e la vittoria, diventa buono per questo... ...e la vittoria, la vittoria, la vittoria... ...e la vittoria, la vittoria, la vittoria... ...e la terra... ...e la terra... ...e la terra... ...e la terra... ...e la terra...